Nhkawng ba stay home ginra kaw tinang nta kaw stay home nga na matu yak hkak nga ai mung masha ni hpe bang hte bang hkap la nga ai lam shara langai tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Ndai stay home ginra kaw September praw 1 ya shani du hkra bang mi hpe hpang jahtum hkap la na re hte, shara man ai hta hkan nna September praw 8 ya shani kaw na bang mi hpe bai hkap la sa wa na lam shara langai ya na zawn tsun ai. Ndai atuk hpe gaw dai ni hpang jahtum 15 naw hkap la rai na, ndai bai praw 8 ya shani bai du wa na i, ndai ni tinang dum nta de bai wa masai nga jang she, shara bai man jang she bai hkap la hku rai sai, anhte gaw. Dum nta kaw stay home nga na matu yak hkak nga ai mung masha ni hpe nhtoi 7 ya marai 50 bang mi hku na hkap la nga ai re lam hte malu masha hpe gaw lani mi ma masum jaw sha nga ai re lam mung na chye lu ai. Ndai stay home ginra a yaw shada lam madung gaw, Sinpraw ginwang ginjaw COVID-19 ana zanli makawp ninghkap komiti ni kaw na lang hte lang jep ya nna, negative byin sai masha ni hpe wa ahkang jaw ai hpang, tinang dum nta kaw bat mi stay home wa nga shangun ai hta, yak hkak ai mung mare masha ni a matu madung yaw shada ai re lam na chye lu ai.